Yijil te k'ayoj, wokol yal Dios yu'un te kawa'iyotik, hermanos, amigos, Kajwaltik me ya sjokinex ta banti ayex diferentes lugares. Siempre te ants winike ya sk'an ay smuk'ul yo'tan. La jnoptikix nax, k'alal jachotik ta k'op. Te jbak'etaltike, ta jch'ich'eltik, ay sbiil anticuerpos o también glóbulos blancos sbiil. Te ma ya awiloj te k'alal ka boj ak'ab, k'alal ka boj aba, ora ya xtal, ya smak te banti ejchene para que ma joch a te microbioe. Anticuerpos sbiil. Pero k'alal ayat ta mel-o'tan, te anticuerpos ma x-a'tejik. K'alal joch te bacteriae, te ma smuts' awo'tane, ya'be guerra te anticuerpos, ya spas proteger o ya skom te bacteria o te virus te x-och ta banti abak'etale, teme ay yip te anticuerpo awu'une. Ya skom te viruse, ya skom te bacteria, chikan biluk ay, ya ya'be sba guerra sok y ja' ya xju' yu'un te anticuerpos te ay ta jbak'etaltik y ya stsal te virus, ya stsal te bacteriae, jich ma xchamat, ma stak achamel. Pero k'alal ayat ta mel-o'tan, te anticuerpo awu'une o te glóbulos blancos, ma sk'an guerra, ya ay ta mel-o'tan euk. X-och te bacteria, ya yak' sba ta milel, ya yak' sba ta lajel y ma ba ya'be guerra, jich ya stsak achamel. Te yora te ay mel-o'tan, ja' me yora te ya'bat diabetes, ya'bat xan yantik chamel, hipertensión, presión alta, yantik xan k'alal ayat ta mel-o'tan. Ja' yu'un ya sk'an te ay smuk'ul awo'tan, hermanos y amigos, te mach'a ayex ta mel-o'tan. Ta banti Salmos 40:1, ya yal te Salmos 40:1: Pacientemente esperé a Jehová. Jun ko'tan la jmaliy te sk'anojel yo'tan te Diose. Hay veces tanta lucha ayotik ta sleel bin ya jpastik. Bayel bin ya jpastik, ayot ta lucha, ta sle forma, bit'il ya bonini, bit'il ya yuk' jba. Tal vez tiene que ya jtekan jbatik ts'inuk. Jmaliybetik te sk'anoj yo'tan Diose. Bayel mel-o'tan yu'un te chamele, ya me xlajotik, bayel mel-o'tan. Bin ya jkut jbajtik, te banax botikix a, kom aba ts'inuk. Kom aba jtebuk. Como te k'ax bayel ka yuk'ilan aba, bayel bin ka nop, ma xwayatix ta pensar yu'un te k'ope, yu'un te problema, yu'un te chamele, ya me smilat. Ma ja'uk a smilat te problemae, ja' ya smilatix te mel-o'tane o te bayel bin ka nope. Skaj yu'un mayuk paciencia awu'un. Hay veces estás tan desesperado. Te preocupas tanto. ¿Qué voy a hacer? ¿Cómo voy a vivir? Me voy a morir. Y estás tan preocupado, estresado y no puedes dormir. Y ya no es el problema lo que te va a matar ni la enfermedad, sino es tu preocupación, tu falta de paciencia. Pacientemente esperé a Jehová, y se inclinó a mí y oyó mi clamor. Yo no sé qué va a ser de mí. Yo no sé qué vendrá mañana. Yo no sé cómo voy a vivir en esta vida. Pero lo que sí sé es que yo estoy en las manos de Dios. Bit'il ya xbajt jkuxlejal. Bit'il ya xbeen bael te jkuxlejale. Ma jna' bin ya xk'ot ta pasel pajel. Pero te único bin jna'oj, ja' te ayon ta sk'ab te Kajwaltike. Ja' único smuk'ul ko'tan abi. Entonces dice la Biblia, yal te Dios a banti Salmos 40, versículo 2: "Y me hizo sacar del pozo de la desesperación, del lodo cenagoso, puso mis pies sobre peña y enderezó mis pasos". Entonces te Diose la slok'eson tal tey a te banti ochemon te ayon ta buen tulan mel-o'tan. ¿Ah? Ay la cheb tu ch'oetik. Cheb la jch'o. Ch'ayik la koel ta banti jun taza de leche. K'a yuch'ik leche ch'ayik koel te. Y te yan ch'oe, och ta ya'beyel lucha, xpojk'lajan ta leche, och ya'beyel lucha. Xmoj ya xcha' bilts'uk koel, ya xmoj ya xcha' bilts'uk koel. Te yan stukele, waylaj ta sba te wal leche, te la xkajet a. Te mach'a yak ta luchae, buen lucha yak. Luj mul kojel y cham stukel. Yan te mach'a te la way ta sba te lechee, tal sik ta ak'abal, k'ajtaj ta mantequilla te lechee, la abi lok' ta beel stukel. Ya bal xk'ot ta awo'tan. A veces tener y esperar en el Señor. Hay veces de tanto luchar no tienes tiempo para pensar en el amor de Dios. Levanta tus ojos al cielo y mira lo que Dios ha hecho. A veces tanto lucha ka pas, k'axel te ayat a baem awo'tan. Ja' ya smilatix te mel-o'tane. Ya yal te salmista, entonces te Dios lok'eson tal tey a te banti ochemon te pozo, ochemon te pozo, ja' te lomen koel te lume te ochemat a, mayuk salida kawa'iy. Mayuk salida kawil te problemae, mayukix bin ya kutikix a. A veces ves la situación como si no hubiera ninguna salida. No veo cómo voy a salir de esto. Tu preocupación. El salmista dice: "Entonces me sacó del pozo de la desesperación, del lodo cenagoso". Ta banti slumal te banti been te Jesús ta banti Tierra Santa o Medio Oriente o ta banti Asia Menor, Medio Oriente. Ay te pozoetik te banti ay ya'alel. Pero como ya xtal te tane, te arenae, ya smuk te way pozoetike y ma chikan teme ay ja' tey ae. Ja' yu'un k'alal ya xtal te chijetike, ya xch'ayik koel tey a, te ay swokolik a, te ay swokolik a. ¿Bin consejo yu'un ch'ayat koel ta banti bay ajch'ale? ¿Bin consejo ay awa'iy, consejo ini? Teme ch'ayat koel ta banti bay ajch'al, teme ka tijulan aba bayele, ya xmulat koel y ya xchamat. Ja'nix jich ta banti ja'. Teme yakat ta nuxel, yakat ta nuxel, yakat ta nuxel, y teme lujbate, o la ya'bat te lo'chij ta banti awok, y ma xju'ix awu'un te nuxele, y najt to sk'an te sti'ile, teme ochat xan ta luchae, ya xmulat koel y ya me xchamat. ¿Bi sk'an ya ka pas? Teme mayukix awip kawa'iy, ja' lek jawan aba ta sba me ja'e, ak'a slichunat te ja'e, mientras que ka tsak awip y ya xchal lok'at bael yan vuelta. Estoy diciendo a los hermanos en Tzeltal, si en caso caes en un lodo, un lodazal y te estás hundiendo, si te desesperas, te vas a ir más para abajo. Al igual como cuando estás nadando y falta para que llegues a la orilla, pero ya te cansaste o te dio calambre. Si sigues luchando, vas a hundirte y te vas a ahogar y te vas a morir. ¿Qué debes hacer? Tírate en el agua. Ponte a flotar un momento. Flota con seguridad mientras tus músculos recuperan fuerza y sigues nadando a la orilla. Pero dice la Biblia, y me hizo sacar del pozo de la desesperación, del lodo cenagoso. Te Kajwaltike la slikon lok'el tal te a te banti sk'oplal xlajunixe. Me dio ánimo, la ya'bon smuk'ul ko'tan. Hermanos, amigos, te kawa'iyik ja' transmisión ini te ayex ta banti Radio Ixtateca 99.5 FM. Ja' me ya smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike. Hay veces bayel mel-o'tan, ay stsakojonik te mel-o'tane. Jun vuelta la stsakon, ay wan waxik ja'bil la stsakon chamel. Mayuk spoxil sk'oplal te chamele, mayuk spoxil, mayuk forma bit'il ya xk'ax bal te chamele. La yalbon te doctore, ja' xanix 27 días ta kuxlejale, como ya xcham te achiname, xchi. La nix jch'uun, ochan ta mel-o'tan. Ma mero we'on, toj xanix te x-a'tejone, xchon, ma x-a'tejonix. Xboon ta clase, mayuk sbujts' k'inal. Ya stsakotik mel-o'tan. Jelta ta mayuk mach'a skoltayotik ya'iyel. Jelta ta jtukeltik xanix. Y de repente ya slok'esat tal te Kajwaltike. K'ax 27 días y sigue kuxulon. Ayix 8 años te yich' k'ot ta pasele. Te Kajwaltike tiene que ya ya'botik smuk'ul ko'tantik, ja' me yip ko'tantik te Kajwaltike. Y te yip ko'tantike ja' ini, ya awa'iy a, hermanos. Hace tiempo ya que un médico me dijo que me quedaba 27 días de vida y que ya no tenía más tiempo de vida. Y sí, caí en depresión, me dio tristeza. ¿Ya para qué trabajo? ¿Para qué construyo mi casa si ya me voy a ir? Caí en depresión. Me sentí tan solo. Por más consejos que me daban, no entendía nada de los consejos. Pero Dios me sacó del pozo de la desesperación y del lodo cenagoso me sacó y me colocó sobre una peña, sobre una roca. Te Kajwaltike ya slok'eson talel ta banti niknik ajch'al, xchi ta sk'op Bachajón. La slok'eson tal te a ta ulub. La slok'eson talel, la skajanon ta banti ton. Puso mis pies sobre peña. Ja' te peña, ja' ton, y te tone ja' simbolismo yu'un te Cristo. La peña de Horeb es Cristo Jesús. Puso mis pies sobre la roca, sobre Cristo Jesús. Ja' me mero smuk'ul awo'tan te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' me ya ya'bat smuk'ul awo'tan ta lek te Kajwaltik Cristo, te kuxul te Cristo Jesús, te yak yilbelat y ya sna'bat aba te Kajwaltik Cristo Jesús. Ya yal, y enderezó mis pasos. A veces nos equivocamos en el camino. A veces nosotros mismos nos lastimamos en el camino por nuestro orgullo. Salimos del camino y nos vamos donde hay espinos y hay lodo. Y ahí estamos llorando. Pero Dios es tan misericordioso que nos trae: "Hijito, te equivocaste de camino", y nos saca del lodo cenagoso. Aquí es, hijito, por aquí es. Nos endereza nuestro paso. Hay veces te jo'otik nix ya xjowiyotik ta be, ya jlejtik te problemae. Xjowiyotik ta be, x-ochotik ta banti ch'ixiltik. Ya xjil ku'untik te be. Ya xk'ax jwokoltik tey a. Ya yal te Kajwaltike: la' li', hijito, jowiyat ta be, la' li', slikat ta yan vuelta. Ya yak'at ta be yan vuelta, ya li', li' me xbati, li' toji. Y enderezó mis pasos. La stojobtesxon xan ta be te Kajwaltike. Mero t'ujbil te ya jch'uuntik te Kajwaltik Cristo Jesús, hermanos y amigos. Ay smuk'ul ko'tantik. Ja' yu'un te ja'at te ma to ach'uunej te Kajwal Cristoe, ak'a aba entrega ta stojol Dios, bajan ta templo, ch'uuna Kajwaltik. Ach'ix kerem te yak awa'iyik a mensaje ini. Ch'uunay Kajwaltik Cristo Jesús. Qué bonito es creer en Dios. Te equivocas del camino, Él te vuelve a traer y te vuelve a ubicar en el camino. Te dice: "Hijito, por aquí es. Ya no te lastimes más". Qué bonito es creer y confiar en Dios. Hay una esperanza. Ta banti Salmos 40:3 ya yal te a: "Puso luego en mi boca cántico nuevo, alabanza a nuestro Dios. Verán estos muchos y temerán y confiarán en Jehová". De repente, después de que me saca del lodo cenagoso, después de que me rescata, yo digo: "Gracias, Dios. Gracias, Cristo". Levantemos nuestras manos en señal de gratitud. Gracias por haberme rescatado. Ya no podía. Muchas veces como tú, ya que estuve a punto de rendirme, yo también me quiero rendir. Ah, ¿también usted? Sí, yo también. En algún momento de nuestras vidas nos hemos desanimado en el camino. Todos nos hemos desanimado en el camino. Spisiltik, a veces ya xpejk'aj ko'tantik, hermanos. Ma tanto xchebaj ko'tantik, pero ya xpejk'aj ko'tantik. Teyuk k'ix a che, xchiotik. Bin ix stu ku'untik a. Pero te Kajwaltike ja' ya ya'botik smuk'ul ko'tantik te Kajwaltike. Ja' ya ya'botik yip ko'tantik te Kajwaltike. Ja' yu'un te ja'ex te ayex ta banti anaik, ja' me ya smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltik. Chikan banti ayex, banti xbeenex, teme ayex ta mel-o'tan, ja' me xawalbe te Kajwaltike y ma liyaik me, porque te Kajwaltike ya me xk'opoj tal ta atojol. Él no te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.